Setiap orang punya cara dan jalannya masing-masing. Beda guru, beda ilmu, beda mekanik, beda teknik. Pengalaman juga nggak pernah sama karena jam terbang kita semua berbeda. Ingat, putih belum tentu bersih dan hitam belum tentu kotor. Jangan terlalu cepat menilai. Aku akan buktikan bahwa pengalaman yang ditempa oleh waktu jauh lebih berharga daripada sekadar gelar pendidikan tinggi. Karena yang benar-benar bertahan adalah mereka yang pernah merasakan jatuh, bangun, dan belajar langsung dari kehidupan.